Matai'o faza 3. Me inötö da'ö, so Yohane Samayagö Idanö ba danö si mate ba Yudea, ba ibörötaigö fahuhuo ia ba da'ö, imane, "Mifalalini gera'erami, ba böi milau horö sa'ae, börö me lö ara tö ibörötaigö wamatörönia Lowalangi." Yohane andre niŵa'ö Yesaya sama'ele'ö ba wehedenia me imane, "So niha si'ao ba danö si mate, 'Mihaogö lala khö Zo'aya, mifadaya lala khönia.'" Baru Yohane andrö nifazökhi moroi ba guli gondra, uli gurifö mböbö talunia, tamo ba wewani gatua gönia. Ato niha Yerusalema, ba moroi ba Yudea, awö niha sato, si otarai mbanua si fasui Yoridano, möi mangondrasi Yohane. La'ombakha'ö horöra, ba ibayagö idanö ira Yohane ba Nungo Nidanö Yoridano. Ato ndra Farizai'o ba Sadukai'o si möi khö Yohane ba wamayagö'ö ya'ira idanö. Me i'ila tohare ira, imane khöra, "He ya'ami niha si lö sökhi! Haniha zanguma'ö khömi wa tola aheta ami moroi ba wönu Lowalangi andrö dania? Mifalua mbuambua sangoroma wa no mifalalini gera'erami, wa lö mifalua horö sa'ae. Böi miwalinga tola te'atulö'ö ami na miŵa'ö, 'Tuama Gaberahamo.' Ya faduhu dödömi wa tola ifazökhi nga'ötö Gaberahamo Lowalangi moroi ba gara andre. No so wato ba wolöbu eu fabaya ŵa'ania. Töla geu si lö mowua mbua si sökhi ba mu'obö ba mutibo'ö bakha ba galitö. Ubayagö ami idanö ba wangoroma'ö wa no tefalalini gera'erami, lö mifalua horö sa'ae. Ba ya'ia si tohare aefa ndra'odo dania zamayagö ya'ami faoma Eheha Ni'amoni'ö ba alitö. Abölö ebua Ia moroi khögu, ambö zolohe ba dagahenia ndra'odo. So ba dangania niru ba wanöri, itafi'ö gulitönia irege sökhi, ifa'anö ba halasa gulitö, ba fefu gadaya itunu dania ba galitö si lö matemate." Me inötö da'ö, mofanö Yesu i'otarai Galilea, isaŵa Nungo Nidanö Yoridano. Ba da'ö möi Ia khö Yohane, ba i'andrö khö Yohane ena'ö ibayagö idanö Ia. Ba lö fao dödö Yohane ba niŵa'önia andrö. Imane Yohane, "Ya'odo na'i zindruhunia nibayagöu idanö. Iada'e, hana wa ya'ugö zi möi khögu?" Itema li Yesu, "Iada'e, hana na si manö, börö me si manö zinangea khöda ba wamalua fefu somasi Lowalangi." Awena ibayagö idanö Yesu Yohane. Me no aefa mubayagö idanö Yesu, mofanö Ia moroi ba nidanö andrö. I'anema'ö, teboka mbanua si yaŵa, ba i'ila Yesu Geheha Lowalangi, möi mitou hulö marafadi, manuge ia khö Yesu. Aefa da'ö, terongo li soroi zorugo, sanguma'ö, "Ya'e Nonogu omasi'ö, wa'omasigu Ia."